Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a, hiai ka kiang a tu na muh mai uleh na theih. Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a hiai ka kiang a tu na muh mai un leng na theih pah uh ka lamen a, amah ahihleh gen tam ngailou in a Pau Lenkawm ahi a. Tuni a Coffee with Pau Lenkawm neihpih dek ihi a Lamka Talk in a. Huan a hiai mun hon zangsaktu Sosos ahi a. Amau tungah leng a masa in a kipahthu i gen a. Sosos a coffee, huan a nek theih chi tuamtuam tamtak muh theih gige hiai mun a va nek theih ahi mai a. Huaiziakin a hiai mun kuapeuhmah in a va zuan sek din leng a thak in a i kingen a. Tuni'n a unaupa Paulian toh kisai a hinkhua zatdante ahihkeileh thil tuamtuamte theih uthuai manin a amah toh houlimna saulou in a nei lei chi hi. A masapen in a na background i chi hiam maw? Na hong kipatna mun ahihkeileh bang sem ahihkeileh na sungkuante koi a khosa chihte tengteng non gen thei diam? A masapen Pathian lungsiat jal in tuni Lamka Talk Show te toh kimu thei in ka kipah in, chuleh a deih a bro Silen amah toh ka kimu thei in ka kipah in, chuleh viewer ho chunga zong kipahthu ka sai in, chuleh keimah hi ka hong kondohna hi hileh Songphal Sagang, Sagang apat ka hi in, tua hi a tamlang hi Saikul Maibung Likli a ka om in, hinla kei hi inn zong ka om behseh hi in, phai Kanan veng hi in, a tamlang ka om kit in. Ucha hi keiho hi mi gup ka hi in, kei lian pen ka hi in, numei ni pasal li ka hi in. Ka nu leh ka pa hi leh hiti thing, phailei ka bawl zi in. Ti chu hi ka pa kah leh teacher zong hi in, amah hi ka oja kah leh school chi chu hi, kei ka hi leh chi kei hi. Kipahhuai mahmah. Nang kha actor, huai chia acting bang leh siam mahmah khat na hihna, huailou in a na lasakte bang leh a nalh thei mahmah. Nang kha mi'n a bangchibang in a hon thei leu na ut a, actor ahi diam ahihkeileh artist khat dan a hon thei uh na ut hia? Kei chu actor ti din zong ka zah cha zin kah leh, ka langpi a min entertainer ahi ti leh chu, ti diam ti chu kei ka prefer ka bawl zaw chu. Music video toh kisai in a, nang pan nai chi hiam, nang lasakte chin chu zaw ni maw? Bangzah khong a pha zou dia leh? Ken la ka sa music omlou pi. Kei chun just mi nei kou teng leh entertain bawlna kisa maimai a, kei chu la sa mongmong ti zong chu kei ka lunglutna zong omlou, just hobby hi na chu ka sa thu zi bou hi. A chih leh music video bangzah khong a na pang khai mim ta din na gingta? Tua hi langpi a hi kei lou more than 30 plus, almost 40 hote bang vang chu i thou tan te ka ti. Celebrity, singtang mite laka celebrity minthang tak na hi a, nungak bangin leh hoih hon sa thei mahmah mai maw. Hiai toh kisai a bang a nang hinkhua na na zat dan a thei ut tampi om a, hiai a bangchibang a hinkhua zang a di aw chih khong kha mite buaina hi a, hiai bangchibang na hun na zang sek a leh? Sai di dan zong kei thei in, hinkhua man dan ti chu kei hi, thakhat khat i nge kei chu, piam, standard ta hinkhua mang zong kei hi in, inn lang ka om leh thinglhang ka khou hi thinglhang in, thinglhang om a ka om kit zing. Phaitawl ka hong leh phaitawl hi na ka hin thei kit zing. Hita chu a mun mun a adjustable ka hi zing in, hinla ka hinkhua man mongmong ti chu i kibang zou kei, sai di dan zong kei chom hi. A nuam a, music video i chih khong tulai in a thang mahmah a maw. Hiai kha bang a market toh kisai nang muhdan saulou in non gen thei diam, hoih un tuak na sa hia? Eiho society sunga vang chu marketing vang chu upai om poi na, tute ding a chu. A ziak chu hichi i bawl a, marketing langa i lhasam uh ham i ti ai leh hin, unemployment i lhawm uh in na. Chuleh, ipi ti diam, hichi art langa hi lunglut ho hi a tam lang hi a genthei ho ngen a ki hi zin. Ipi ti diam, a hau ahilou leh mi bawl thei ho hin art lang hi a lunglut kit pou vin. Amau hin ei dom uh hin lang hi leh chun i khantou diu hin, hinla a tam lang hi hichi langa lunglut hi a vaicha lou leh genthei chuleh background hoihlou ngen a ki hi zin na. Hiai hin i khantou lou nau chong hi khat hin. Chuleh tam lang hi, ka sei banga employees i lhawm val uh na, na tong. Guai ho hin i gel hi, government na toh bou hi, na toh dan in i gel uvin. Chi hilou in, toh thei tang business entrepreneur tamtak om hin toh thei thei. Hichi tong hi i hlawm zi ua hi i khantou theilou. A zi chu, ipi ti di ham ei ho hi, hichi na toh a hlawm phat a hin sum le pai zong a um thei hi na. Mi na toh hung tam ting le chun na tong tam lou, hung tam ting le chun a lou theilou a chu sum le pai hen lang ipi lam pam hi zong le i khantou tu chu. Kei ka tahsan. Tua na gen ahi mah, thil tuamtuam i khantou theih nang non gen te hoih lua. Tua ban ah i music video te maw, i bang a la sa siam te, i tawisang siam theihna dia market kha i kek let siam theihna dia hiai, hiai, hiai poimoh hi na chi om. Market suhlet theihna ding a, number one a poimoh pen chu, thakhat a i din khawm deuh na koikoi hi le, ei mi zosia hi thakhat a i um khawm deuh. A ye chu ei ho hi a neu hi pou ve na, lin ta hi vin. Dia Manipur a um zong tamtak hi vin. Chule, Manipur sunga dinga ei ho zong hi a tam pen hi ta vin. I pau zong ken khat pau ka thawl zong nang na Paite pau na thawl zong ki he to thei hi na chi i vangphatna uh hin Pathian in ei pi nau khat kipak um pen chu hin. Chi, ei ho i kingailut uva, i kithuakhawm uva hi le chun a lampi lou a i khantou deuh. Chuti lou a chule khat zong i chawm lou ding, khat zong i chawm lou ding. Hichi chu hlah suh cheh cheh deuh hi. Chong le a deih in mipi'n zong support ei ha bawl leu ka deih na. Hi chu mipi support um lou chu la sapa na sa sa zong le hi thei lou. Hi chu la sapa hin, for example a chu, ama hin more than, la khat a hin more than 20, 30 a sen chu. Ahi le, a hung show teng le mipi hon a tam lang, cassette. Tulai vang cassette vang a chi behseh ta pon na, masang a cassette kizoh lai chu le dubbing bawl zoh ding lou khat kawm a, choi a khat kawm a pat vet di hi deih vin. Tu kha ngai zong chu YouTube hi depend i bawl chu YouTube a upload ding hi ti khat mindset khat i nei pah uvin. Hichia kun in singer hian lang, actor hian lang, actress hian lang hi la, a production tu di zong hi zong le amaho dinga chu, pi ham a ban profit um thei ta lou chu. A ye chu ei ho chun a baisa bou i nga ta uh. Mipi'n zong, i ti bawl a hichi amaho support na hi ka zaw khamkham a ka kithuahpih thei ham ahilou le, amaho hi a cassette ham ahilou le a la hi ka choh thei ham ti lungthim i nei lou na. Hichi aw ta ta la tua chu keiman 50,000 ka suklut ta chu la khat a. Ahi le ka mu chu, 5000 bou te bang hi chu. Ahi le a ban ka bawl be ta hi ta lou chu. Hite bang a singer ho, actor, actress ho hi zong le tam lang hi a ban i chi be zom thei lou nau hichi mipi a kona hi ka ti nom. Mipi'n support um lou zia na. Ahi le a mipi hon zong, i ti ka sei di ham, hiti ti bang la sa ho chu mu neu, ei mu neu kit zi vin na. Actor, actress ho zong chu love song la sa ho zong chu ipi ti di ham, a se ding gun set a mu na. Ahilou le ama kichim se ding gun set a mu va. La gospel bou chu, i ti ham, i dom kit un. Ahi le a gospel ta ta a mi ti kit lou koima chu a gospel deih kit lou hi na. Hi a chu hichi society hi ei ho kisim phat di hi, ei ho mipi a kona um hi. Mipi hon support in bawl vai. Amahon in ngailut teng ula chun a cham lou a i khantou deuh hi ti chu keima a sa hi, ka kinepna. Ei, pe maw. I tua unaupa Paulian na hon gen bang in a, mipi lam in a, i la sate hi na, i lemchin siamte hi ta le, amaute kha kithuahpihna hoihtak i piak di hi hon chih kha dik mahmah mai a, huai kha kuapeuh mai na a thak in a i thei ding a. Tu masek i chi hiam, music video thak non bawl uh maw. Hiai Elson Samte toh Pal Dang Teng Sang maw. Hiai la kha manga Paite la na tel masakna pen ahi diam? Paite la dinga kei ka zau masat pen hi na. Ka tha zong a nuam in chule pi ham a la zong hi interest ka nei in chong le, Elson dinga zong kei zong chu a patna zong ka hi diam a la a zong chu na. Chong le Paite a dinga kei ka first time hin kei ka tha nuam in chi la hi. A di di in, Elson Samte hi a, Benjamin Samte hi a, amau chung a kipahthu ka sei in, chule vel a nang kawm a zong kipahthu ka sei in, hichi nen doh kha zin. Hi, huailou nang mahmah maw, na pangkhakna, ei singtang mi pau tuamtuam a pang kha din kon gingta maw, bang, koikoi khong a na tel kha ta le? Ka pan, Vaiphei a, Vaiphei zong ka pang in na. Chule keima kawm a zong chu ka pang in na. Keima chule a chawm deuh dan in ka om kit in. Ahi le, Manipuri, Meitei a zong ka zau e. Chuleh Paite leh, chu chu hi Thadou a la. Chi. Pangkhakna tamtak nei, celeb petmah na hihna maw. Bang a nang muhdan in a hiai na pannate tungtawn in a maw, nangmah a kivakna tham i chi hiam maw, bang a sum muhna toh kisai khong, acting na hihna sum muhna khong na muh khak om hia thou na hiai na pannate a maw? La chu, la a i kilah dan, charge a chom in a, film a charge a chom in a, va charge chu sai dan ka ting. Ahihvang a chu, mi bang a chu tamtak tak hong kikilah zong hi chom, di kit hin. A zi chu, field khat a kilut phat a hi, ipi ham, midang, lawi leh pai hian lang, midang hon a hin tiam teng leh chun, i dah kit leh chun, ipi ti diam khat a um kit zin na, hi a chu kibawl hamham hin, hichi lang a hi kivakna thei ding a chu, pai vang um. Huai chu hi lai ve maw, i dinmun uh. I a rate himhim chu na kinei di maw? A rate chu a rate chu nei maw? Hoih lua. Huai dan kha paipih thei in a kuakua i respect maw, i actor, actress i neihte banah i lasiamte bang kha huai dan in a paipih thei leh kha a rate kichian tak om leh kha i hoih mahmah din gintak hoih mah. Nang muhdan in a Lamka kha bangchi na sa leh Lamka nong zin ngei thou hia? Ka hong zin, ka hong zi thouthou chu. Lamka ka mu pen chu Lamka hi ei mi tamna pen zong hin chi development, education lang hian lang ei mi ausi hi develop hin, thanop um mahmah zi in i hong teng leh. Ahinla, Lamka hong a neu khat a kikhial zing lou khat chu hileh, gari tawl lou traffic rule hi na. Mipi in traffic rule a kihe pun. Gari hi a mawh tawltawl na kham, a khamna di mun zong omlou tia hi. A mawh khamkham maw ti khat om in na. A didia chapang a chi leh va leh nu, tehsi ho vel a chi ho ding a hin ipi hiam kichat om in na. Hia chu accident ha su na zong hichi ho ziak hi ka ti. Khat in gang ta, hat ta, speed a tawl ding. Khat in a lam lou beh a, traffic rule hilou beh a, a hin tawl kit zing te bang na. Hichi traffic rule i he pou in hichi government kona mohpih di, mi mohpih doh zing lou in, ei ho, ipi hiam civil organization, CSO, tamtak i nei uvin chuleh mipi in zong hichi bang i traffic rule hi neu khat i zui ua maintain i bawl thei uleh chun hoih in te ka ti. Chi bou hi he kin. A dang chu A dang chu fit and fine hi mai maw. Na tai suk a Tedim Road bang siangthouna toh kisai hoih hun tawk in na thei a bangchin na mu non gen thei lai diam? Lampi vang chu, tu masang a sangin vang lampi vang hi double a hoih tan na. Ahinla, themkhat a hoihlouhna chu vut a tam in, chi ipi hiam, nen hong hi, ipi hiam, mawh kibohboh ta kilou in. A mi chu, a cheng ho hi educated ngen hi uvin, ahinla, i thil kimanchah dan uh hi gah vet kit leh hin, educated lou ho level toh kibang kit uvin na, di chu lampi nen i chi zong leng, for example a chu, program khat a ding a i ga chi leh chun i lun ka a kinen chai zi tai na. Hichi hong hi neu khat, ei hon maintain i kibawl zep di uh. Ei hon maintain i kibawl lou leh chun, koiman maintain i hong bawlpih lou, koiman i hong vetsuipih lou di hi zi chun hichi hong hi, ei hon hoih ta a, a leh a dia hichi mawpuak ding ho hi, ei ho CSO hon hat ta a mipi ho i tilkhou ua seminar i bawlpih thei uh ham hilou leh. Hichi a suhtheng theihna ding a ei hon a munmun a hi dustbin i koipih uh ham, ei hon charge i kilah thei uh ham na. Hichi ho zong kibawl thei leh ka ti. It's my, keima thought bou hi na, keima. Poimoh lou tel. Nang kha, hi dina i hon gen bang in a, mi hon thei chian ut semsem bang leh om sek maw. I den mahmah khong bang leh, lem hong kilakpih ut bang i mit mahmah in leh om a, kei ngei bang leh kon muh tung in a lem kon kilakpih a chi leh, status a kon koih leh kha, kei leh ka kilakpih ut chi bang mi khenkhat om maw. Hiai bang hi na, Paulian in ngaihzawng a nei diam chih kha mi tampi theih nop khat ahi chu. Bang a ngaihzawng na nei a tu lel na? Kei tulai tak hi broken lai tak kei. Single life zang maw. Bang a maban a neih sawm khol lou na hia leh? Sawmkhat chu, hiti hin ki om phot hen lang, ipi hiam, i phat zong chu lhing thou tai ti di hing ta, nai ho thinglhang mi ding a chu, ahihvang a chun kei hin ka lunggel hi, thil khat hi i bawl toh ka hi, zi nei ding vang hi, ipi hiam ka gel thei, ka gel thei behseh nai hi in. Family a kona hon chu pressure um thou in, ahinla. Eimah stable hi ngai in first of all na. Hi chun hichi stable hi ki phot hen lang. Chule keimah ka lunggel zong tampi um nalai in maban a ka bawl ding ho. Hichu zong kibawl zou phot hen lang. A banban um te di hen ka ti. A ziak chu dawngmai nei ahihleh hin, a di din numei ho hi a lungneu zi in, khoiam khat a i chi ahihleh hin, lim hong kilahpih bang, ahilouleh i thiam khat a um leh hin, i thiam khat a um pai zi vin, te kiboi kipai la kei hin, phat ka nei zi lou na. Sawt taktak amau na houpih pi hing ding hi a dei zi vin, phat kinei zi lou. Zan 4 hong tlun leh kichawl zi ta. Ahihleh ta in phat kinei thei zi lou zi in amau zong a lunggel hong kisubul hong thei zi lou hi chun hi a chun. Phat sam khat kinei da phot leh ka ti ahi. Oh, i maban a chu zi bang nei himhim di nei na maw. Numei na deih chi deuh bang om maithei maw. Huai na, hiai bang deuh te, numei hichi bang deuh te kha zi dia deihhuai sa ka hi na chi om hia? Numei chu, mi zosia hi numei chu numei hi leh ka ti zing. Hi chu, loi khat loi numei um in, numei character hi helou khat um in na. Chibang ho vang chu ka deih in, ahinla numei hi thing sitset leh ka deih in, ahinla, Alson kawm a zong ka sai ta numei. Keiman, biam ka thasiat um na pen chu hileh. Numei zah nuai mul nei na. Shorts an, biam an hap zi teng uleh hin, biam. Henge mihem chu mul kinei chu na, mul kinei chu zong leh, numei khat hi na chu, biam kisuthing zenzen leh chun, deih um in hinla. Hichi hoi hong um teng leh hin ipi ti dam a pol di toh kilou ka sa in ken hichi lampang vang hi. Lenuai mul khong hong dok chiang a chu nuam lou maw. Ka tha se ing hi. Hite bang ho ka dia, ei mi nungak ho hi. A tam lang shorts in kihap kit in tin na, shorts ana bawl kit ding, a lengmul a hong dok kit ding, a sau kit ding. Chibang ho chu, ka tha se a dang, a dang chu, koi ipipi hileh chun kei, I accept ka bawl e. Oi, da tel. Tua Paulian in a, numei deihdan hon gen te i thei ding a, en khat u khenkhat in a, a deihdan in a, na om kha uh hia chih bang, ana kicheck le uchin maw, huai na siangthouna kha ngai poimoh ahi chih kha hon gen a, kuapeuhmah siangthouna ngai poimoh chiat din leh i kingen thakthak a. Tua i omna hiai Soso, i kihoulimna mun kha bangchi na sa leh nuam hun tawk na sa hia? A nuam e, ka first time hong in Soso hi. A nuam in, chuleh mipi ho zong hilai mun a hi coffee hen lang na du zosia lai mun a na mu ding in a mun zong a nuam in, chuleh dap lai a hi zong leh AC um in, a sa zong na ki on thei, a sat lai nong teng leh a vot zong na on thei, AC zong hoih tak ki fit in hilai mun hi. Mi zosia'n hilai mun hi hun zot ding chu lai hi Damkam bazar kawm chet hi ti chu kan sai hi. Kipahhuai mahmah. Lamka i chih kha mi nam tuamtuam teng khopna hi a maw, Lian. Hiai toh kisai a, tuna i kituak kei uh chihna hi pah lou in a, Lamka teng mite, ahihkeileh ei singtang mi, a pumpi a et in a, singtang mite kituak taka i ten khop theih nang, i om sem theihna dia poimoh na sak tin gen thei diam? Lamka sunga chu, a poimoh pen chu kituak hi na, na sai bang a chu unity hi, mun zosia hi poimoh pen hin. Hinla, eiho hi education lam a zong sang ta hi ta ven, thiam ta. I kituahmawh thei, i kituahmawh nau, ahilouleh kipunkhawm theihlouh nau, ipi ziak ham i ti leh hin, eiho hi a chungnung di kichu na. Khat zaw hi thunei zaw ding, ahilouleh khat hi bawl thei zaw ding ti hi kichu ziahziah ua hi, i kituah theilou in. Hinla, hichi hi i kithuakhawm theihna di ua hi ipi di ham i ti leh, i bawn chi kei ua hi, kei chungnung zaw ing e, kei thusei bou hi chi hen ti hi i paihlah deuh. Mindset i bawn chi kei ua hi thakhat i hi ve ti hi lungput i neilou, i nei toh ka ua chu, i kithuakhawm theilou deuh chuleh i kipunkhawm theilou deuh. A ziak chu, kei in nangmah chu keimah insung bangbang ka gel theihna di, ka gel thei ding. Khat in zong keimah chu a insung bangbang a, a family bangbang a i gel thei ding na. Hichi chi ti lou a chu, amau chu, amau ho, a la khat chi leh, amau ho chu chutibang hi ti chu, ipi ham, khat khat, a chom, kichom sian a pa chu i paihlah toh ka si ua vang chu umlou ding. Hichi hi mipi zosia'n zong i paihlah deuh. Mipi hichi hong kon na hi, a diakdiak leadership hi a poimoh in na. Leadership, lamkai pha, lamkai ching hon hichi te bang ho hi mindset hi i paihlah, a mipi i paihlah sak toh ka si ua vang chu eiho hi, hichan gei a kipunkhawm theihna ding hilou, kitoh theihna di hi hah di. Hinla eihaw hi a mipite vang i kingailou uvin na. I kilungsi uvin, khoikhoi mun a i ching a hahsa hong kivet tou uvin. Hinla lamkai pha vang hi a ngai, i society sung ua eihaw ga unity theihna ding a chu lamkai pha kha la hi deih di um poi. Zia chu lamkai pha, lamkai ching chun mi zosia a huai thum hi na. Lamkai ching lou chun ei khen ahi zi chun lamkai i kilhen teng uh leng MLA hian lang, minister hian lang, EPP hian lang, lamkai i lhen teng uh leh lamkai ching. Pathian he hi nei leu hen, kilhen leu hen ti ka deihsak e ken. Ei ve maw. I makai muanhuai, makai hoihtak kha poimoh mahmah. Ei, nang muhna dan in a, nang theihna dan in kon chi dia. Ei singtang mite lak ah, ei siam thil tuamtuam siamna nei tam ta. Himahleh ei kon dot ut chu acting leh la toh kisai a maw. Nang siamna na sak bik khenkhat om din ka gingta. Oi, huaite kuakua dia actor, actress leh la sa maw. Ei hoihna, na siamna sak penpen te non gen thei diam? Eihaw, a thiam pen ti di hong hi ka he hi na. Bon chi kei ve a thiam uvin talent hi, a talent hi zah chomchom hi na. La sa pa hong, aw ngei pa hong chu, aw ngei khat na zah chom, khat pa hong chu, aw ngei na zah chom hin. Chuleh actor hong chu chibang talent chomchom chih nei hin. Hi chun a bon chi kei ve in ken kibang ka sa zou kei in, lhen tum di ka nei hin. A bon chi kei ve thiam e ka ti zing e kei. Siam vek maw. Hi houlimna nuam a tawpna pen ding in a, i khangthak acting lunglutte bang ahihkeileh lasak lunglutte adia hih tuak na sak maw, hiai poimoh ka sa diak, hichia panlak poimoh hi na chih om ten gen thei diam? Khangthak hong lut thak ho dinga ka deih chu leh field art langa hong lut ta leh art hi het dinga chu ipi ti diam, a phalou hi zing e art lang mi ti chu. Mitin mitang kiponkhawmna hin art kiti. Ei hun van la art zosia chu, mi zosia chu a phamawh ti om di hin. Hiai chu nu leh pa te ho koma zong ka sei nom chu leh, i chate tulai khang hi i chate lunglut lutna lam ahi, ei hon promote i bawl deuh hi ka deih in. Ahi chu, mi khat a lunglutna khat a chu discourage bawl lou ding, motivate zaw bawl ding hi ka deihsak in. Ahi chu, tulai hi i lunglutna lam lou beh i chi zong leh hin, ki success lou hin. Hi chun, khangthak na hong lut, hichi field a na hong lut ta ua hileh, field a lut nom ni ua leh chun, ipi ham ka bawl, ka lutna pa hi, ipi ham ka moh bawl bawl ding hi na ti vang leh, hong lut hit ven, field a hin, ka ti nom e. Zia chu moh bawl bawl hilou leh, chi khatvei tou ka zau ding ti te bang mindset na nei ua vang leh, hong zong hong lut hi un lang, bawl zong bawl hi un, la zong sa hi un lang, thaw zong thaw hi un ka ti nom e. Zia chu, thil khat i bawl ta leh chi gou i hin, society dinga gou khat hi tan. Chi sawtpi hong um di hi ta, zia chun thil khat ka bawl pa hi society dinga khantouna khat hilou leh. Film hileh, film lang line hi, hi kit ding leh hin. Eima in mi koma i ka sei theilou. Chu na example khat a chu tua chu, nang, kei Paite ka hi a, nang Kawm hi example khat chu. La film nen thaw teng leh chun, Kawm pa zong chu a film a chu Kawm puan an kia leh, oh, ama Kawm kiti chu. A ka sei ngailou chu. Na, film chu, ti chu a phatchuamna khat. Ahihleh khat, a kituamawhna khat zong chu, ga kituasah thei hi chu, mi chu. Film hi, hichia leh film kiti a poimoh dan, ei hon media phatchuam dan hi, ei hon i hetlou chu. Thinglang mite na dam, tam lang ho hin. Mi a, thinglang mite mongmong hi, dia dia ei mite mongmong hi. Eima a vet sanga, zat dang a ga vet ding hi, thau nom a chu. Zat dang ho i ngaihsang dan a zi chu. Ga la ga sei ding a chu lhangpi a, Meitei film ho zong chu, khangtou tau chu amau chu. State a ko amau, mi zosia amau control hi chu. Khantou diu hetsa hi chu. Ti chu, zat dang a zaw ga vet a, ei a chu kizapi chu. Ei kizapi lai si ua chu i khantou lou diu. Ei a chun, themcha hi zong leu hen, i kilungtoh ta ua hileh, bawng e chu tam a tam hi, bawng e chu nam se lou, a e ka hlawmcha hi vang a, ui thet e, chibang chu hlawmcha hi zong leu, kingailut ua hileh chun, i khantou diu hi ka ti nom in. Hi a chun, art lang a hi, mi zosia hi a se hi pon, chuleh, lasa ho ding a zong hi, promote i ha bawl ngai, a di chu, field khat a hong lut teng leh hin, lasa pa zong, love song lasa pa zong, love song an sa tin leh zu dawn teitei ding, na. Hilou leh, kingol sa teitei ding. Hichibang mindset i pai lha diu. Chuleh, actor khat na hi a, actress khat na hi ta zong leh. Oh, actor khat, actress khat ka hi ta leh, ipi ham change, ka society ding a ipi ham change, ipi ham ana um khalou chu ipi ti ka bawl a, ka um sa thei dan ti mindset i nei ngai uh. Ka deih in, chuleh, i bawl a, i bawl ua hileh chun kipehdoh ngai. Moh bawl bawl ding ahi leh chun society zong minse ding, nang zong na minse ding, ei zong ka minse ding hi chun. Ei i minse leh society minse ti i het diu, chuleh i bawl i toh zosia ua hi Pathian toh i kilhon khawm uleh chun i success deuh e ka ti nuam. Ei ve maw. Kipahhuai mahmah, hun hoihtak non piak ziakin a, Lamka Talk in na tungah kipahthu kon gen nawn lian. Tuni a Coffee with Paulian Kawm i neih uh hiai tengin hun sak ding a, i houlimna tungtawn ua phattuamna bang hiam i neih uh kha lametna liantak a kinei a, huan a hiai mun hon zangsaktu heutupa Sawsawn tungah kipahthu i gen a, hiai mun Sawsawn kha chiklai peuh a lut theih gige, coffee chi tuamtuam, variety tuamtuam te dawn theih leh, huan a hiai nek theih chi tampi a sunga om gige hi a, chiklai peuh a va naih theih di hi chih leng kizaksak hen la, tuni a i houlimna hiai teng hun sak di. Kipak e. Kei zong ka kipak e, Lamka Talk Show te chungah zong kipahthu ka sa in. Sawsawn hi mi hausa, hospitality uh zong hoih in, hiai chun a mun zong hi comfort in a nuam in, hiai chun Sawsawn hi na bawn chik a na hung diu, Sawsawn hi khatvei beh zong la coffee uh na taste diu. Chuleh a nek theih ho, a thil ho zong na taste diu. Chuleh Lamka Talk hi lungsiat tak subscribe, chuleh share na bawl pih diu zong kong tau e, ka kipak e.